Nyob zoo rau tag nrho txhua leej txhua tus, hmo no kuv yuav rov qab los tham dab neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum YouTube saum no. Ua ntej no, kuv thov nej sawv daws ho los mus pab caum kuv tshooj YouTube Yaj Cawm Seej channel ntawm no thiab, es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Txoj dab neeg kuv yuav los tham nyob rau hmo no yog ib txoj dab neeg tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau xyoo 1988, yog muab los ntawm ib tug yawm txiv lub npe nws hu ua Tsav Foom Lauj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nws hais tias yog tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zej lub zos uas thaum ub lawv tseem nyob ua ke rau qub zej qub zog. Yog li no, kuv yuav muab tham los rau peb mloog ua kev lom zem. Txawm hais tias kuv ho tham tau zoo li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab ua lub siab ntev nrog kuv mloog mus kom txog rau thaum xaus. Txoj dab neeg ntawm no kuv rau lub npe hais tias kos txiv tua poj dab los yog hais tias dag deev xwb tsis yuav. Yog li no peb sib cog los mus mloog tau. Tus yawm txiv Tsav Foom Lauj no nws hais tias thaum ub nyob rau hauv lawv lub zos, lawv nyob ua ke, muaj ib tug tub hluas, nws lub npe hu ua Kos no, yog ib tug tub hluas loj siab ntshua, dawb paug zoo nraug ntxiag, yog ib tug neeg kheev tham kheev luag, hais lus lub suab laus ntxhawv hais tau mov nyoos. Nws yog ib tug neeg txawj kab li kev cai Hmoob, thiab txawj tshuab raj tshuab ncas, txawj tshuab qeej thiab txawj tshuab nplooj los yog tias qwv nplooj, mas nws yog ib tug neeg kheev tham kheev luag thiab zoo nraug heev li. Yog tham tus ntxhais Hmoob twg tus hluas nkauj Hmoob twg lawm, ces yeej kawg nyiam thiab ntshaw nws xwb xwb thiaj tag. Kos yog ib tug neeg zoo nraug, Kos kuj tham coob leej ntau tus hluas nkauj, lawv yeej nyiam thiab ntshaw Kos heev li. Peb txiv neej nyob ces yog tham hluas nkauj lawm, ces yeej yog xav tham kom tau nws lub cev nkauj xwb los rau yus puag pw, txawm tus yus nyiam thiab tsis nyiam los, yog yus ib tug neeg zoo nraug, yus paub hais tias lawv nyiam yus lawm ces yus yeej dag yeej yuav ntxias kom tau lawv lub me cev nkauj xwb los rau yus siv xwb xwb mas thiaj li tag. Yog li no Kos yog ib tug tub hluas zoo nraug, txawj tham hluas nkauj thiab txawj ntxias heev, ua rau tej hluas nkauj coob leej ntau tus lub me cev nkauj xwb ces cia li muab rau Kos yam txaus siab hlo xwb. Yog li no, Kos thiaj li tau mus tham ib tug hluas nkauj, nws lub npe hu ua Maiv Tshoo no, nyob ib nyuag ncua deb ntawm Kos lawv lub zos thiab. Mus ntawm Kos lawv lub zos no mus rau ntawm Maiv Tshoo lawv lub zos, ntshe yuav yog li ntawm ib tav su los yog ib tav su dua kev ntawd, mas thiaj li yuav mus txog rau ntawm Maiv Tshoo lawv lub zos. Thaum Kos mus tham tau Maiv Tshoo no, Maiv Tshoo yog ib tug neeg cev loj teeb tim, ua li peb txiv neej hais, qhov twg los qhov yeej loj li, cej puab tes taw xub ntiag pob tw los yeej loj dav fo. Tiam sis Maiv Tshoo ho yog ib tug neeg muaj ntsis doom tawv thiab tsis tshua zoo nkauj. Yog li no Kos tau mus pom Maiv Tshoo, Kos thiaj li mus zov zov tham Maiv Tshoo. Yog li no Kos yog ib tug neeg zoo nraug thiab txawj tham txawj ntxias, Maiv Tshoo thiaj li tau swb Maiv Tshoo lub cev nkauj xwb rau Kos. Kos thiaj li tau siv Maiv Tshoo lub cev nkauj xwb ua hnub ua hmo thiab nyob rau txhua txhua zaus thaum Kos mus nrog Maiv Tshoo nyob thiab tham pem txog txoj kev nkauj kev nraug. Yog li no Kos mus tham Maiv Tshoo tau ib ntus, Kos yeej tau Maiv Tshoo lub cev nkauj xwb txhua txhua zaus li. Kos rov qab los rau hauv zos, Kos kuj los tham rau Kos tej phooj ywg hais tias, Kos mus tham tau tus Maiv Tshoo no mas yog ib tug hluas nkauj loj siab, qhov twg los qhov yeej loj, xub ntiag pob tw mas loj dav fo mas zoo puag pw tshaj plaws li. Txhua txhua tus hluas nkauj uas Kos tau tham thiab tau pw dhau los, es Kos yuav thawj thawj tug txiv neej ntawm lawv mas yeej tsis muaj tus zoo npaum Maiv Tshoo li. Maiv Tshoo mas txoj kev nrog txiv neej pw mas zoo tiag tiag, xav kom lub sij hawm nrog nws pw mas txhob txawj tag li, tsaus ntuj mas xav kom txhob txawj kaj ntug li. Kos los hais tau muaj zaj muaj zog zis rau kom cov phooj ywg, ua rau kom cov phooj ywg muaj tej tug mas lawv muaj siab thiab txaus siab heev li. Lawv thiaj li hais rau Kos hais tias yog npaum li Kos hais ces kom coj lawv mus sim ib zaug lawv thiaj ntseeg. Kos thiaj li hais tias Kos tsis kam vim Kos tseem yuav yuav los ua Kos poj niam. Yog tias Kos tsis yuav no ces Kos mam li qhia lawv es lawv mam li mus sim. Yog li no Kos kuj niaj hnub niaj hmo mus tham Maiv Choo. Tau ib ntus tom qab ntawd ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob lawv khiav los caum lawv cov kwv tij nyob rau hauv Kos lawv lub zos, los yog hais tias tus yawm txiv Tsav Foom Lis no lawv lub zos. Yog li no yim Hmoob no los lawv kuj muaj peb tug ntxhais tiav hluas nkauj ib yam nkaus li, tiam sis tus niam laus lub npe hu ua Ntsuab no ho yog tus loj siab thiab zoo nkauj dua ntais ob tug yau ntawd. Tus Ntsuab no mas yog ib tug neeg cev kheej, tiam sis mas neeg cev loj tes taw loj siab ntshua, ua li tej laus ib txwm hais, caj so ncia, ntsej muag mas soob xais, de ncauj mas nyias ntsais xwb. Ntsuab yog ib tug neeg zoo nkauj heev li, neeg kuj yog ib tug neeg dawb nqaij, nqaij tshiab zoo nkauj tau ntxim hlub heev, cev yiag txias, plaub hau mas ntxhee txias, kaus hniav ntev ntom nti, kaus hniav dawb paug mas zoo nkauj heev li. Thaum Kos pom Ntsuab yog ib tug neeg zoo nkauj heev li, Kos los kuj yeej yog ib tug neeg zoo nraug thiab txawj tham txawj ntxias. Kos cia li muaj siab rau Ntsuab, ces Kos cia li ua hnub ua hmo mus tham Ntsuab. Kos los yeej yog ib tug neeg zoo nraug thiab, ces Ntsuab cia li nyiam Kos heev li lauj. Kos thiab Ntsuab nkawd txawm cia li tham ua nkauj ua nraug los tau ib ntus, ces Ntsuab txawm muaj Kos ib tug me nyuam. Yog li no Kos thiaj li zoo siab heev, Kos thiaj li tau mus yuav Ntsuab los yog Kos poj niam. Tom qab nkawd sib yuav nkawd tau ua tshoob ua kos tiav tag, tau muaj li plaub tsib hlis tom qab ntawd ces Maiv Choo no tseem tso xov tuaj mus rau Kos hais tias kom Kos mus yuav Maiv Choo, mus coj Maiv Choo los nrog Kos nyob. Maiv Choo twb muaj Kos ib tug me nyuam muaj tsib rau hli lawm, ua cas Kos los lawm ntsiag moo to, tsis hnov Kos moo thiab xov li. Es yog Kos ua dab tsi lawm, kom Kos mus coj Maiv Choo los nrog Kos nyob. Thaum Kos hnov lub moo thiab lub xov li no, Kos poj niam uas yog Ntsuab no los kuj yeej paub thiab, ua rau Ntsuab chim chim, Ntsuab thiaj li khiav mus rau neej tsa lawm. Thaum no ua rau Kos nyuaj siab heev, Kos thiab Kos cov kwv tij thiaj li tau sib sab laj, ces Kos thiaj li hais tias Kos yuav Ntsuab xwb, Ntsuab yog ib tug loj siab thiab zoo nkauj, Kos nyiam dua Maiv Choo lawm. Yog Maiv Choo muaj me nyuam ua cas Maiv Choo ho tsis xub hais? Yog Maiv Choo xub hais ua ntej tuaj ces li cas los kav liam es Kos txiav txim siab yuav Maiv Choo. Tiam sis Maiv Choo ho tsis qhia ces Kos twb yuav tau Ntsuab lawm ces Kos xum kho Maiv Choo xwb, Kos yuav Ntsuab xwb. Yog li no Kos thiab Kos cov kwv tij lawv thiaj li mus hais Ntsuab thiab mus tos Ntsuab rov qab los. Thaum lawv mus txog rau tim Ntsuab, mus nrog Ntsuab niam thiab txiv tham thiab Ntsuab cov kwv tij los yog tias Kos cov neej tsa ntawm no lawv kuj sib tham muaj chaw txawb chaw rau. Kos kuj tau mus lav thiab lees lub txim txhaum ib puas tsav yam, lawv thiaj ntuas Ntsuab rov qab los nrog Kos los yog Kos poj niam. Yog li no tom qab lawv mus tos tau Kos poj niam uas yog Ntsuab no rov qab los lawm, Kos thiab Kos cov kwv tij lawv thiaj li tuaj mus rau puag tom Maiv Choo lawv. Yog li no Kos lawv tuaj mus txog rau ntawm Maiv Choo lawv, ces lawv tuaj mus sib tham ces cuaj kaum los Kos yeej tsis kam yuav Maiv Choo. Kos hais tias yog Maiv Choo muaj me nyuam, ua cas Maiv Choo ho tsis hais ua ntej rau Kos es Kos txhob yuav Ntsuab? Kos yuav ib tug poj niam los nrog Kos ua ib yim neej lawm, Kos yeej xav kom muaj me nyuam Kos thiaj yuav, es Kos thiaj li nrog Maiv Choo pw ua txwj ua nkawm tiag, es Kos yeej tab meeg cia kom muaj me nyuam. Yog ua cas muaj Maiv Choo ho tsis ntxov qhia thaum nyuam qhuav muaj me nyuam li ib ob hlis ntawd xwb, ua cas me nyuam twb loj loj lawm, Maiv Choo mam li qhia Kos ces Kos twb xub yuav poj niam ua ntej Maiv Choo qhia lawm, ces Kos yuav tsis kam yuav, Kos tuaj yeem kho Maiv Choo xwb. Hais li cas los Kos yeej tsis kam yuav li. Yog li no cov kwv tij thiaj li hais tias yog Kos yuav kho xwb, kom Kos hais seb Kos yuav kho npaum li cas. Nyob li ntawm Kos lawv los Kos lawv kuj yog ib tsev neeg muaj nyiaj, Kos thiaj li hais tias Kos tuaj yeem kho 10 choj thiab thaum Maiv Choo los ntawd ces nyob nruab hlis lawm, kom tuaj yeem nrhiav qaib nrhiav npua los rau Maiv Choo noj thiab hu tus me nyuam plig. Tab sis txawm lwm hnub Maiv Choo los tu los daws ces tau tus me nyuam no, Maiv Choo tsis muaj peev xwm tu tau, hlub tsis tau los tseem tshuav Kos ua txiv, yeej yog Kos me nyuam tiag tiag, kom coj tuaj mus rau Kos, Kos yeej tuaj yeem tu kom tau li qhov Kos tu tau thiab tam ntua li yog Kos me tub me nyuam. Thaum no Kos kuj hais li no rau cov neej tsa los yog tias Maiv Choo cov kwv tij no. Maiv Choo cov kwv tij no kuj tsis pom qab yuav hais txoj twg lawm thiab, vim Kos twb tuaj yeem kho kaum choj thiab Kos tuaj yeem tuaj qaib npua hu plig thiab rau Maiv Choo noj thaum nyob nruab hlis, thiab tus me nyuam los Kos yeej lees txais tias Kos me nyuam, Maiv Choo hlub tsis tau los Kos yeej tuaj yeem hlub ntag. Ua rau cov kwv tij ntawm Maiv Choo tog no kuj tsis pom qab yuav ua li cas, vim lawv hais li cas los Kos yeej tuaj yeem kho. Txog rau thaum kawg Kos twb tuaj yeem kho kaum choj lawm, kuj ntau kawg kiag lawm. Yog li no, cov kwv tij ntawm Maiv Choo tog kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Lawv kuj hais tias Kos twb tuaj yeem kho npaum li ntawd lawm ces txawm lwm hnub muaj poj dab yawg ntsuag leej twg nyiam tshum ntshav raug los lawv twb muaj qhov lawv hais tias Kos twb kho lawm, ces nyaj yuav tsis nyuaj thiab. Yog li no lawv thiaj li txiav txim hais tias ces ua li ntawd, ces kom kho kaum choj thiab li Kos tau hais ntawd, ces lawv thiaj li tham tso tseg li ntawd. Tiam sis nyob ntawm Maiv Choo ces Maiv Choo yeej tsis txaus siab thiab tsis pom zoo. Maiv Choo hais tias txawm Kos yuav kho kaum choj 1100 choj li cas los Maiv Choo yeej tsis kam. Maiv Choo yeej tsuas paub hais tias Maiv Choo yuav tsum yuav kom tau Kos xwb. Es txawm hais tias cov kwv tij ntawm Maiv Choo tog ho txais Kos cov nyiaj thiab lees li Kos hais lawm los Maiv Choo yeej tsis kam, kom Kos txhob zoo siab hais tias ntshe Kos dim Maiv Choo lawm, Maiv Choo yeej yuav tsis tso Kos tseg. Yog Maiv Choo txoj sia tsis tu los tseg, yog Maiv Choo txoj sia tu lawm, Maiv Choo yuav tsum ua dab ua ntxoog los coj kom tau Kos thiab los ua kom Kos tsis tau lub neej zoo ua li. Yog li no, thaum Kos tau daws Kos tej teeb meem no tiav tag, kuj ua rau Kos zoo siab heev, kuj tsis ras txog hais tias tsam yuav muaj teeb meem dab tsi thiab. Kos thiaj li rov los mus tsev. Kos thiaj rau rau siab los mus ua Kos lub neej. Kos hlub hlub Kos poj niam uas yog Ntsuab no kawg kiag. Kos yeej tsis pub ua nra hnyav, yeej tsis tshua pub mus ua liaj ua teb, yeej cia nyob hauv tsev ntau xwb. Kos kuj rau rau siab los mus ua noj ua haus, tseg txoj kev ua hluas yeej tsis mus ua hluas li lawm. Tom qab ib lub xyoos ntau, Kos thiab Kos poj niam nkawd kuj los tau ib tug me tub mas zoo nraug thiab ntxim hlub heev li. Ua rau Kos kuj hnov qab txhua yam ntawm txoj kev nyuaj siab. Yog li no, muaj ib hnub nyob rau hnub ntawd Kos mus teb los tsaus ntuj twb lig lig lawm. Kos los txog rau, twb txog rau ntawm ntug zos, los txog rau ncua kev ntawd mas yeej los muaj kev lem thiab nkhaus ub li no, tiam sis ncua kev ntawd mas ho yog ib ncua kev ncaj mus deb tsawv lawm. Nyob kiag rau ntawm ncua kev no ces ntawm qab ke li Kos tawm dag ntawd ces muaj kiag ib tug ntoo loj loj ua nkoj cag ces txawm vau tav raws kiag li txoj kev. Ces Kos mus teb los txog rau ntawd ua cas Kos hnov tau tias zoo cas zoo nkaus ib ce xob xob ho plaub xob vog nkaus pob qav kaws sawv zom zaws. Kos thiaj ntsia zoo rau tom hauv ntej xam qab kev qaum kev, ntsia kiag mus rau nram yav cav nrad tias, Ub, sawv ib tug poj niam Hmoob mas hnav ib ce zam Hmoob mas tseem tshiab khiv ho tib tug loj loj siab siab txo plaub ntxhee txias ntag. Yog li no Kos ntsia npaum li cas los ua cas nws pheej tsis nti tsis tig tuaj ntsia Kos li ne? Kos thiaj xav hais tias, ua cas twb tsaus ntuj li no lawm ho tseem muaj ib tug poj niam Hmoob tuaj sawv ntseg ntsees rau ntawm cav ntawd thiab? Es yog lawv tuaj mus dab tsi es nws sawv tos lawv xwb los yog tus no tsis yog neeg lawm ne? Kos xav tau li no ces Kos thiaj ua txuj muab rab txuas mus luaj nroj txiav nroj rig rig ruag ruag seb nws puas tig tuaj ntsia Kos los tsis tig tuaj ntsia li. Kos thiaj li xav lawm hais tias, luag tej ib txwm hais tias yog neeg ces txawm koj yuav tig pem tig nrad li cas los koj rov los ntsia yeej nyob qhov qub, ho yog tias tsis yog neeg ces koj ib nyuag tig pem tej rov qab los ces tsis pom lawm. Yog li no Kos thiaj li ua txuj muab rab txuas mus txiav kiag ib tug niag me nyuam ntoo luaj caj npab nruj nrawj pem qaum kev ob peb txuas, Kos tig kiag los na ua cas tsis pom lawm tiag. Thaum no Kos thiaj paub tseeb lawm hais tias tus no mas tsis yog neeg lawm. Yog li no Kos thiaj li ntshai thiab Kos thiaj li ceev nrooj los mus tsev lawm. Thaum Kos los mus txog tsev, Kos kuj tau los mus hais qhia piav qhia rau Kos poj niam thiab Kos tsev neeg los yog tias nrog rau Kos niam thiab Kos txiv. Ces lawv kuj hais rau Kos hais tias tej zaum ntshe yog zoo caij zoo nyoog es ntshe pom muaj xyw sawv xwb. Ces Kos kuj tsis xav dab tsi ntau thiab, Kos kuj xav hais tias ntshe yog tej zaum muaj tseeb tiag li niam thiab txiv lawv hais xwb, ntshe muaj xyw xwb. Ces Kos kuj tsis ceeb thiab ntshai dab tsi npaum li cas thiab. Nyob rau tag kis kiag ntawd xwb, Kos rov qab sawv ntxov ntxov mus ua teb. Ua cas Kos ceev nrooj mus kiag dhau plaws yav cav ntawd mus txog rau tom qhov es Kos luaj luaj nroj thiab ntov ntoo ntoo na, ua cas txawm hnov kiag ib lub suab me nyuam mos ab mas quaj kiag plaub tsib suab nkig nkuav tawg ntho tag nrho ces txawm hnov kiag ib lub suab poj niam mas nqee laws nkoos zim ntag, peb plaub suab thiab ntag, ua rau Kos ib ce xob vog sawv pob qav kaws zom zaws. Kos twb xav lawm hais tias ceev nrooj mus kav liam txhob tig saib qab, tiam sis Kos kuj xav hais tias ab nyob tsam ntshe yog lawv lawv kuv qab es ntshe me nyuam quaj es lawv nqee ntxiav xwb, ces kuv tig kiag mus saib soj. Kos tig kiag los mus saib, o, ua cas yog ib tug poj niam Hmoob tus qub ntag, puag ib tug me nyuam sawv ntseg ntsees saum yav cav mas nkaus ib nyuag yoj ib nyuag nchos, nkaus ib yam yoj nchos tus me nyuam kom txhob quaj. Thaum no ua rau Kos paub tias tus no ntshe tsis yog neeg lawm, Kos thiaj ceev nrooj rau puag tom teb lawm xwb. Thaum Kos mus txog rau tom teb ces Kos ua teb ib pliag ces Kos niam thiab Kos txiv thiab Kos poj niam lawv nrog rau Kos tsev neeg lawv mam li lawv qab tuaj txog. Ces Kos kuj tau piav tej teeb meem li no rau lawv mloog ces Kos niam thiab Kos txiv thiab Kos poj niam lawv thiaj li hais tias yog li no mas kom Kos tsis txhob mus ib leeg, tsis txhob los ib leeg lawm, txog caij mus tsev lawv mus ces kom Kos mus, txawm maj liaj maj teb npaum li cas los kom ib leeg ua, tsaus ntuj mam los xwb yeej tsis tag npaum cas lawm. Ho txawm tuaj ntxov ntxov los ib leeg xwb ces yeej tuaj ua tsis tau npaum cas, kom nrog lawv mus thiab nrog lawv tuaj, coob coob thiaj li tsis pom ub pom no thiab tsis muaj txoj kev ceeb thiab ntshai. Yog li no Kos thiaj li ua ib yam lawv hais. Tau ob peb hnub ntawd Kos yeej nrog lawv mus liaj mus teb ua ke xwb. Tiam sis Kos kuj xav hais tias ntshe tej zaum zoo caij zoo nyoog es muaj xyw sawv xwb. Nyob rau hnub ntawd Kos kuj rov qab sawv ntxov ntxov tuaj mus ua teb dua, Kos ib leeg tuaj xwb. Ua cas Kos tuaj mus ces pheej pom tej tee ntshav tej tee ntshav es nrog taug kev. Ces thaum no Kos pom ces ua cas pheej nrog taug kev tas zog lawm. Ces Kos xav xav ces Kos xav tias ab, yog tias yog nyuj twm lwj kas taug kev mas yeej pom hneev nyuj hneev twm lawm ntag, tiam sis ua cas ho tsis pom muaj hneev nyuj hneev twm li. Yog li no Kos xav xav ces Kos thiaj xav tias ntshe tej zaum yog cov kwv tij neej tsa kwv tij Hmoob nyob rau hauv zos los twb mus ua teb es ntshe lawv ev tej nyuag sab nqaij tuaj mus noj es ntshe lawv muab nqa los yog tias ev es ntshe tseem muaj ntshav es ntshav nrog xwb. Ces Kos kuj tsis ntshai dab tsi thiab, Kos kuj rau siab ntso taug kev mus ua teb. Ces Kos thaum Kos ceev nrooj mus txog rau ntawm ncua kev muaj ob peb ntu kev lem lem ces ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws li ntawd ces ua cas Kos mus txog ntua rau ncua kev thib ob na, o, Kos tshwm plaws ntsia kiag na, o, ua cas pom tus poj niam Kos pom ntawd mas maj mam mus duj duaj ua Kos ntej. Thaum no Kos paub tseeb tseeb lawm hais tias tus no mas yeej yog tus Kos pom pom los ntawd xwb. Ces Kos ces ib ce ces tuag tag, zoo nkaus plawv ces dhia tsis muaj zog lawm, Kos ces ntshai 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 ces Kos ces maj mam phaj zas rau pem qaum kev ces yuav khiav rov qab los ho tsis zoo khiav, yuav mus los zoo li ntawd lawm. Ces Kos cia li ua ib siab nyob ntawd tos seb puas muaj neeg tuaj tso mam li mus tom teb. Ces Kos kuj lam tswj tus kheej ua siab tawv qhawv nyob ntawd ntag. Kos nyob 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 ib pliag ces kuj muaj cov kwv tij hauv zej zog tuaj ces Kos thiaj li nrog lawv mus ces Kos thiaj li nug lawv hais tias ua li no lawv lawv qab tuaj lawv puas pom muaj tej tee ntshav poob taug kev li ntawd tuaj. Lawv kuj hais tias lawv tuaj tsis muaj dab tsi. Yog li no Kos thiaj li hais tias yog lawv lam dag xwb los yeej hais tiag, lawv tias yeej tiag tiag, lawv tuaj yeej tsis muaj ntshav tsis pom muaj dab tsi li. Ces Kos hais tias Kos pom muaj li ntawd, ces lawv hais tias tej zaum ntshe lig no lawm ntshe muaj kab muaj ntsaum tej los coob coob ces ntshe kab ntsaum muab yaim tag lawm xwb no ces Kos kuj tsis xav dab tsi ntau thiab. Kos kuj xav hais tias tej zaum ntshe yog li ntawd xwb, ces Kos kuj rau rau siab mus ua teb lawm, ces koj niam thiab koj txiv koj poj niam lawv lawv qab tuaj los koj kuj tsis tas qhia lawm. Ces kom lawv ua ua teb tsaus ntuj ces thaum no koj txawm muaj ib txoj kev xav hais tias ua cas pheej tshwm sim zoo li no ne? Cia nyob rau hnub ntawd los yog tias hmo ntawd koj rov qab mus teb lig lig cia koj niam thiab koj txiv lawv ua ntej, es koj rov lawv qab mus seb puas tshwm sim dua. Yog tias rov tshwm sim dua mas ntshe tej zaum muaj tej qho dab tsi txav txav lawm, mas ntshe koj yuav los hais kom koj txiv tsav ib thaj neeb saib los yog tias kho kos los yog tias saib ib tse tsam ho muaj xwm txheej dab tsi. Yog li no koj niam thiab koj txiv lawv tas lub caij los mus tsev ces lawv kuj rov los mus tsev tas lawm ces koj kuj ua teb lig lig koj mam los. Ces tas lub caij twb lig ntawd koj los ntawd ces koj los dhau plaws ntawm ntug teb ib nyuag qho tsis tshua deb xwb ntag. Ces koj kuj ceev nrooj los tias ua cas txawm hnov kiag lub suab me nyuam ntawd quaj kiag peb plaub suab tawg ntho tom koj hauv ntej tuaj thiab lub suab nqees laws nkoos zim mas txias siab zim tom hauv ntej tuaj ntag. Thaum no ua rau koj yeej mloog tau khav khav tias yog qhov qub lawm, yog lub suab me nyuam qub thiab lub suab nqees qub lawm, ces koj yeej paub lawm hais tias tsis yog neeg, tiam sis koj ua lub siab tawv qhov lawv mus ntag. Yus twb txiav txim siab ib leeg li no lawm twb xav paub qhov tseeb ces ua siab tawv qhawv nias siab qhia lawv mus ntag. Koj thiaj ceev nrooj los mus ces o, ua cas yog tiag, pom tus poj niam no ua koj ntej ntag. Txog tej ntu kev ncaj ces koj ceev nrooj caum nws ces cas zoo nkaus nws ceev nrooj thiab, koj caum tsis tau li. Ho txog cov ncua kev lem mas cas zoo nkaus nws pheej qeeb qeeb tom koj thiab. Koj tshwm plaws ces nws ploj ntais ncua tod lawm, koj tshwm plaws ces ploj ntais xwb. Ces thaum no koj thiaj caum ceev ceev los mus txog ntua rau ncua kev qub ntawd, yog cav qub ntawd na, ces koj thiaj li hais kiag tias koj yog leej twg? Kuv yeej paub hais tias koj tsis yog neeg lawm. Ua cas peb neeg peb muaj peb kev taug, peb muaj peb kab mus, ua cas koj pheej los ua li no? Koj tsis txhob los ua li no na, nyob tsam peb tib neeg los yog hais tias kuv siab tsis zoo kuv siab phem ces kuv ho yuav ua rau koj raug mob raug ntsaj thiab koj muaj kev tu siab. Es txij hnub no mus koj txhob rov qab los ua li no ntxiv lawm. Koj mus kom ploj qab ntais txhob rov los ntxiv lawm na. Ces koj hais li no rau ces nws pheej taug kev zuj zus ces koj thiaj khiav ceev ceev los muab nws caum ces ua cas zoo nkaus nws ua li cas los tsis tau tes ces nws txawm cia li ncaim loo rau tom hav fab ces hnov tsuj tib nyuag nplooj lwg thiab khaub rhij rhuaj rau tom ub lawm. Ces thaum no ua rau koj yeej ntshe heev ces koj thiaj li ceev nrooj los lawm ces kev los kev saib qab ces koj los mus txog tsev ces koj thiaj li los mus tham qhia rau koj niam thiab koj txiv nkawd hais tias ua cas pheej tshwm sim tej teeb meem zoo li no. Ces koj niam thiab koj txiv nrog rau koj poj niam los yog tias koj tsev neeg, lawv kuj tau muaj txoj kev txhawj txog, ces koj txiv thiaj li mus rawv ib tug txiv neeb tuaj ua thaj neeb saib. Ces lawv tuaj ua thaj neeb saib tag ces lawv kuj tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, ntshe yog zoo caij zoo nyoog es ntshe mus nphav tau dab xwb sawv xwb, mas tsis muaj dab tsi. Muab teem peb hnub mus rau rau hnub yog hais tias mloog lawm es kom mus ib leeg qhov twg los tsis pom tej xwm txheej zoo li no lawm ces kom npaj ib tug niag me nyuam tsiaj thiab ib khub qaib es los hu plig thiab muab tug niag npua no coj los ua thaj neeb roos los ces kho kos thiab rho lub tsw cawv xwb ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm. Yog li no ua thaj neeb li no tas ces koj thiaj li rov qab ua siab tawv qhawv mus ib leeg li qub dua. Cas ua cas mus tau tsib rau hnub ntawd kuj ho ntsiag to tsis muaj dab tsi li lawm. Ces koj thiaj li tham qhia rau koj niam thiab koj txiv lawv hais tias zoo li ua thaj neeb ntawd tag ces kuj ntsiag to tsis pom muaj dab tsi lawm. Ces lawv kuj zoo siab ces lawv thiaj li mus npaj qaib npaj qe thiab npaj npua thiab npaj li tus txiv neeb ntawd tau hais. Ces tus txiv neeb no thiaj li tuaj ua thaj neeb no tag rau koj, muab koj rho tsw cawv tag ces tau li rau xya hnub tom qab ntxiv uas tsib rau hnub tus txiv neeb no teem ntawd xwb ces koj mus de zaub npua los txog rau nram qab zog ces koj sab sab ces koj txawm los de ib diag nplooj los haus dej ces koj ce dej haus zoo siab ces koj rov qab los nthos nkaus koj lub kawm ev ces ua cas txawm tuav nkaus koj npe hu koj tias, Koj, koj mus de zaub npua los los tos kuv thiab os. Koj yeej mloog tau lub suab khav khav tias yog lub suab poj niam, zoo nkaus yog Maiv Choo lub tiam sis ua cas hais tau tsuag las xwb. Ces koj ho mloog tsis tau hais tias yog hu sab pem sab nrad los yog tom hauv ntej los tom qub qab tuaj li. Ces koj kuj sawv xam kev ncig lees ua cas ho tsis pom muaj dab tsi, tsis pom muaj leej twg li. Ces koj txawm tsis quav ntsej thiab ces koj kuj ceev nrooj Los kiag ob peb ruam ces txawm rov tuav nkaus Kos npe hu dua ntag. Thaum no Kos mloog tau tias yog hu nram qub qab tuaj lawm, ces Kos thiaj li tig kiag mus ntsia ces Kos thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Kuv yeej paub hais tias koj yog tsis yog tib neeg lawm. Yog koj muaj xwm dab tsi, muaj hauj lwm dab tsi yuav nrog kuv tham ces hais los, kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog koj ua si. Nyob tsam kuv siab kub thiab kuv tswj tsis tau kuv tus kheej ces kuv ho ua raug kev raug cai rau koj. Mas kuv xav hais tias koj txhob los ua li no lawm, wb nyias mus nyias na, vim kuv thiab koj wb tsis tau muaj kev chawj kev chim dua. Yog li no Kos thiaj li ceev nrooj los kiag ob peb ruam ntxiv pem toj no xwb ntag, rov hu Kos hais tias kom Kos tos yuav nrog Kos los pem tsev. Kos npau taws ceev ceev tom thawj tam sim ntawd muaj ib co niag pob av luaj nrig luaj tej nyuag ntiv tes ntiv taw pawg lug av. Kos thiaj khaws nkaus lub niag paj av lub nkaus nrig tib txawb rov qab ces mus raug kiag ib tsob ntoo, teg lub paj av ntawd tawg ces ua nws zeeg tshaws mas raug tej nplooj lwg ntawm zaj thaj tsam no zuj zuag xwb ces Kos thiaj ceev nrooj los lawm ces kuj ho tsis muaj dab tsi lawm. Ces Kos los txog tsev ces Kos kuj rov qab los tham qhia rau Kos tsev neeg hais tias ua cas rov tshwm sim tej teeb meem ntawd dua lawm. Yog li no Kos txiv lawv thiaj li hais rau Kos hais tias yog li mas tsis tso siab, kom rov qab mus tsawv dua ib thaj neeb tuaj ua dua thiab kom Kos caiv nyob hauv tsev li ib ob hlis ntawd kom ntsiag thiab txias tso, Kos mam li tawm nrog lawv mus liaj mus teb thiab mus hav zoov tsuag dua. Kos thiaj tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces nyob kiag rau hmo ntawd tsaus ntuj xwb ces Kos pw ces ua cas Kos txawm ua npau suav hais tias Maiv Choo los hais rau Kos hais tias, Kos, ua cas koj siab phem ua luaj li? Kuv twb hais tias kom koj tos kuv es kuv los nrog koj nyob, yuav los saib koj no, ua cas koj tseem tsis tos kuv thiab? Koj tsis kam tos kuv, ua cas koj tsis ua zoo hais? Koj tseem khaws lub paj av txawb raug kuv hauj siab no mob heev li, ua rau lub paj av no tawg tag, paug wb tus me nyuam no qhov muag tas li. Tiam sis kuv tsis xav li cas rau koj thiab kuv tsis tu siab rau koj. Li cas los kuv yeej yuav los coj kom tau koj nrog kuv nyob ua kuv tus txiv xwb mas thiaj li tag. Thaum no Kos saib ua cas tus me nyuam mas yog ib tug me nyuam pham pham ntxim ntxim hlub tas zog li. Ces Kos thiaj li hais tias, Koj tsis txhob los ua li no rau kuv lawm. Kuv twb muaj kuv poj kuv sev, kuv twb muaj neej ua lawm, kuv twb tsis nco tsis hmov tshua txog koj lawm. Koj kav tsij mus ua koj lub neej, tsam lig rau koj. Kuv twb yeej tsis hlub tsis nco txog koj lawm, kuv thiaj li tsis yuav koj, es koj kav tsij mus ua koj lub neej na. Txhob los cuam tshuam kuv, tsam kuv poj niam ho chim rau koj ces kom poj niam ho ua hnyav rau koj ces koj ho tu siab. Kos hais li cas hauv nruab dab ntub los Maiv Choo tsis mus ces Kos npau taws ces Kos txeem tib thawb Maiv Choo ces Kos hnov rheev los ces ua cas ua rau Kos siab tsis kaj li. Ces Kos thiaj li tham qhia rau Kos txiv ces lawv thiaj li mus tsawv ib thaj neeb tuaj ua saib Kos thiab kho Kos ces Kos kuj caiv hauv tsev ib lub hlis tsis nrog Kos niam Kos txiv lawv mus liaj mus teb thiab mus hav zoov hav tsuag ib leeg li lawm. Yog li no tom qab Kos nyob nyob los mus tau ib lub hlis ces kuj ntsiag to tsis muaj dab tsi lawm ces Kos thiaj li rov nrog Kos niam thiab Kos txiv lawv mus ua teb ces Kos txawm mus cuab ib txhia ntxiab tsa tw uas peb tias cuab ntxiab ntoo ntxiab tsa tw ntawd thiab tsa cov ntxiab qab zeb cuab raws tej nyuag qab teb luag teb mas muaj muaj nas thiab muaj noog tas zog li. Ces Kos txawm mus cuab li ntawd ces Kos kuj twb mus suav suav tau plaub tsib lwm los yog muaj plaub tsib zaug ntawd kuj tsis ua cas, ces kuj maj maj nas maj noog tas zog. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuj tav lub caij los yuav rov qab los tsev ces yuav los ntawm teb ntawd rov qab los tsev ces Kos txawm hais tias kom lawv ua teb tos Kos, Kos khiav khiav mus suav Kos cov ntxiab thiab cov yej ntawd los tso, ces lawv mam li mus. Ces lawv tias ua li ntawd los ua li, kom Kos rau rau siab los yog tias ceev ceev los tsam tsaus ntuj. Ces Kos mus suav suav ces kuj mag ces Kos kuj suav kuj siab lug ces Kos txawm cuab kiag ib rooj rau ntawm muaj ib lub pob zeb loj loj mas luaj nkaus lub tsev teb ces sab qab zeb sab nrad ces ua cas Kos mus tshwm plaws kiag rau sab qab zeb nrad ces o, ua cas muaj ib tug me nyuam mos liab ces hlab ntawd mas tseem ris sua hauv av, pw tib tug ntsuab xiab xiav leg rau ntawm qab zeb ces ua rau Kos muab ntsia ob peb pliag los yeej yog li ntawd tiag ces Kos ces ntshai thiab tsis ntshai los Kos ces cia li dhia ceev li ceev los txog pem toj los Kos tseem rov tig kiag mus ntsia sab peb sab tod na o, ua cas pom kiag tus poj niam no mas nyob tib tug dub nciab sab tod thiab. Ua rau Kos ces haj yam ntshai ceev ces Kos dhia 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 los ces tawm huv lug los txog sij hawm huav los txog ces Kos tsev neeg txawm hais rau Kos hais tias, ua cas koj yuav dhia tag npaum li koj na, yog muaj dab tsi? Ces Kos txawm hais tias, Kuv los phoom ib xub ntseeb ntseeb nrad muab kuv caum plev es kuv thiaj dhia txog siav tag li no. Yog no lawv thiaj li tias, Ntseeb xwb es niam dhia npaum koj, nkawm daiv mas thiaj li ntshai thiaj dhia npaum koj as. Ces Kos tias, Ub, ntseeb los yeej plev mob thiab, o tas zog li mas yeej tsis xav kom plev thiaj khiav npaum no. Yog li no lawv kuj tseem xav hais tias ntshe yog ntseeb tiag ces Kos lawv los mus tsev ces ua cas Kos cia li los mus chiv mob ces Kos cia li ib hnub siv lawm zuj zus daj lawm zuj zus ces Kos cia li qaug zog lawm zuj zus yuag lawm zuj zus li. Ces lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua li cas los tus no tias tim li no, zoo peb plaub hnub rov rau ntua tus mob dua lawm. Lawv ua ua ntau thaj neeb heev li lauj. Ces yeej tsis ntxim li ces Kos ib hnub yuag lawm zuj zus lauj. Ces ua mus txog ntua rau thaum muaj peb plaub zaug ces Kos hav heev tas zog ces ua rau Kos twb tsis nco qab lawm tsheej chim ces lawv twb sib tw muab Kos nyiav thiab npaj tu zam rau Kos xwb ces Kos kuj rov qab hnov los ces ua li no los tau muaj plaub tsib hmo ces nyob rau ib hmo, hmo ntawd ces hmo ua heev thiab txaus ntshai heev ces Kos mas ua qig qawg mas nriaj tes nriaj taw tuag pig poog xwb ces thaum no ua rau cov neeg los yeej mus zov Kos coob thiab ces tej txiv neeb los yeej mus, cov txawj khawv koob los yeej mus ces lawv cia li muab tej nruas neeb los ntaus mas nphis nphis nphoo nphoo, ncig qab vaj tsib taug rau tej qab txag qab txee ho tus yuav txawj ua khawv koob li cas los yeej ua khawv koob los mus pab Kos li ho. Lawv ces yeej txiav qws txiv duaj thiab ntaj huab txhib pas huab txhib los mus nplawm nphij nphij nphoo nphoo rau txhua ces kaum vaj ces kaum tsev rau txhua txhia qhov chaw thiab lawv hmoov pias ces ua cig nplaim liab vog mas rau ub rau no mas tsw hiav ntxiag ces nyob rau lub sij hawm lawv ua no mas yog tsaus ntuj thiab ces lawv ua li no tib pliag zoj xwb ces Kos kuj rov qab xaav kiag los, Kos kuj rov qab pw ntsiag to lawm ces zoj me ntsis ntawd xwb ces hnov kiag lub suab me nyuam quaj thiab lub suab nqee me nyuam ces ob peb suab pem ob peb suab nrad mas kiv lees ncig lub tsev rau ub rau no xwb ces ua rau lawv txhua leej txhua tus ces paub lawm tias yeej yog tus no thiab qhov no ntag thiaj li ua rau Kos zoo li no mas ua rau lawv ceeb thiab lawv ntshai tas siab nrho li. Txawm zoo txiv neej yawg los yeej cia li ceeb thiab ntshai lawm, tiam sis lawv kuj ua lub siab tus thiab ruaj khov, yeej tuag siab hlo yuav pab kom tau Kos xwb xwb li ntag, lawv yeej tsis tso tseg li thiab. Ces tus no mas yeej los mus ua li ub li no li, xyov yog thaum no es yeej muaj miv thiab los xyov yog ua li cas li, muaj aub thiab los ces nkaus aub yeej tsis tom li thiab. Tiam sis mas yeej muaj miv los mus quaj ntawm tej mas quaj txog ob peb tug thiab dhia saum tej qaum tsev mas nce phab nra kis kis kaug kaum tiam sis kuj tsis los hauv tsev, nce phab nra tshwm plaws taub hau xwb ces dhia hnav pauj sab nraud lawm, mas ua heev tas siab nrho li lauj. Ces nyob rau ob peb hmo thaum Kos hav heev li no ces kuj txawm muaj ib tug yawg laus laus nyob rau hauv zos ces nws ho haus yeeb ces nws hnov thiab nws paub hais tias tau ob peb hmo no mas cas Kos sab sab tas zog lawm. Ces nws kuj ho haus yeeb twb txog 9 moos tawm 10 moos lawm lauj ces tus yawg no nws mam li maj mam tuaj zuj zus tuaj. Tiam sis tus yawg no mas nws tuaj ces yog tias tseem pom kev zim zuag rau nws zoo tuaj xwb ces nws yeej tsis kab teeb li, tsis taws tsau tsis yauj twv taws li ntag, maj mam tuaj tib tug dub nyos tuaj xwb thiab. Ces nws tuaj lub sij hawm lig lig no ces lawv cov tuaj mus zov Kos los muaj muaj teeb meem ces lawv ntshai ntshai ces yeej nyob hauv tsev muab qhov rooj liaj tag yeej tsis tawm li. Yog muaj neeg tuaj hu noog thiab mloog tau tias yog neeg ces mam qhib qhov rooj xwb. Ho yuav tawm rooj los yeej txog plaub tsib leeg xya yim leej sib ua luag li ntag. Ces tus yawg no tuaj ces nws tuaj tau peb plaub hmo na ces nws tuaj lub sij hawm lig lig no xwb ces yeej pom tus Maiv Choo no nyob ncig lub tsev no mas ncig rau pem rau nrad li. Ntshe tus Maiv Choo no ntshe nws yeej ua tiag tiag thiab nws yeej nrhiav kom tau txoj hau kev coj kom tau Kos li os ces nws thiaj li ua npaum no ces xyov yog tus yawm txiv, xyov yog tus yawg no laus laus tus Maiv Choo no tsis ntshai nws thiaj li ua li no los xyov yog li cas tiag. Ces tus yawg no nws tuaj ces yeej nyob tib tug dub nyo ntawm tej ces tuaj mus ze ces nws phaj zas rau tom tej xwb mas nws yeej tsis ntshai, nws yeej tsis lam yuav ploj yuav khiav li. Ces tus yawm txiv no tuaj tau peb plaub hmo no zoo li no ces tus yawm txiv no thiaj los mus ntxhi rau Kos txiv hais tias pom zoo li ntawd. Thaum no ces ua rau Kos txiv thiaj pom tau hais tias yog ib lub hwm tsam zoo thiab yog ib qho zoo. Ces Kos txiv thiaj li los mus npaj tsuag tau phom, los npaj tej cuab yeej, tej noob zaub noob pias los yog tias tej cuab yeej tso rau hauv phom tua tau tej dab ntxoog no tuag na ces Kos txiv thiaj los npaj tau ces nyob rau hnub tom qab ntawd ces Kos txiv thiaj li tuaj mus hais rau tus yawg no tias kom tus yawg no txhob tuaj lawm, es cia Kos txiv ua tus yawg no mus yam ntxwv zoo ib yam tus yawg no, ua tus neeg laus laus ho quav quav yeeb es mus ib yam tus yawg no es siab hauj lwm pov ntseg. Kos txiv kuj tham rau tus yawg no nkag siab ces tus yawg no kuj tias yog ib txoj hauj lwm los yog ib lub hom phiaj zoo thiab. Ces Kos txiv thiaj li hais rau cov tib neeg kom lawv nkag siab es lawv tuaj los txhob nug nug Kos txiv no ces lawv kuj nkag siab Kos txiv hais thiab ces nyob rau hnub ntawd ces Kos txiv yeej tuaj ntxov ntxov puag thaum hnub tsis tau poob lawm ces hnub qaij puag yuav ploj tim roob tshuav li ib dag ob dag ces ploj tim npoo roob tsaus ntuj xwb ces Kos txiv yeej tuaj puag thaum ntawd tuaj nrog tus yawg ho haus yeeb ntawm no tham pem tham ub tham no thiab nrhiav lub tswv yim pab Kos ces Kos txiv kuj tuaj nyob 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 nrog tus yawg nyob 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 ces tas lub caij 9 moos tawm 10 moos ntawd na, ces Kos txiv thiaj muab rab phom no ua tus pas nrig ces maj mam tuaj tib tug tsaus nti pom kav zim zuag no maj mam tuaj duj duam duj duam tuaj. Ua ces tuaj mus txog rau ntawm Kos lub tsev no, muaj tseeb tiag li tus yawg no hais tiag, ua cas tus Maiv Choo no yeej nyob ncig qab vaj tsib taug tib tug mas dub nciab mus mus los los rau ub rau no ntag. Thaum no ua rau Kos txiv paub tseeb tseeb hais tias, tus yawg no yeej hais tiag tsis dag. Yog li no Kos txiv mas nws thiaj li npaj thiab tswj nws tus kheej zoo tshaj plaws ua lub siab tawv qhawv ntag. Thaum no Kos txiv thiaj los mus rau pem Kos lub tsev ces ua cas tus Maiv Choo no nws cia li phaj zam zog mus rau sab tom tog tsev xwb, yeej mus nrhiav tib tug dub nciab rau tod. Ces Kos txiv thiaj li ua nrawm rhi thiab ua qoos qoos rau ntua rab phom no poob rau xwb ces cia li khiav tib tug qaab tsawv mus rau pog tom hav zoov lawm xwb. Ces thaum no mas ua rau tej tib neeg nyob hauv tsev lawv kuj ceeb tag thiab lawv kuj ntshai tag li tias yog ua cas ho cov tib neeg lawv tsis tuaj mus nrhiav Kos ces ua rau lawv yeej ntshai tias tsam Kos tsis zoo es ntshe lawv thiaj tua phom. Tiam sis lawv mloog mloog kuj ho tua ib phom xwb tsis tua ntxiv lawm. Ces cov nyob rau hauv tsev ces lawv ntshai thiab ceeb tag li, ho cov Kos txiv yeej ua tib zoo hais rau lawv nkag siab lawm ces lawv kuj ho yeej xav hais tias tej zaum yog Kos txiv ua txoj hauj lwm ntawd xwb. Ces Kos txiv thiaj li mam li mus kom lawv qhib qhov rooj ces lawv qhib tau qhov rooj ces mus txog ces lawv thiaj pom Kos txiv nqa rab phom no ces lawv thiaj paub tias yog Kos txiv ces lawv kuj ua twj ywm tsis tham lus li ces ua cas nyob rau thaum Kos txiv tua li no tas es tua tus Maiv Choo no tas ces ib hnub rho los mus zuj zus ces ua cas Kos cia li rov qab nquag zuj zus thiab muaj zog zuj zus tuaj ces taij mov noj ces Kos tau lub sij hawm yog tau kiag li tsib rau hnub los mus rau 10 tawm hnub ntawd xwb ces Kos kuj txawm rov qab nquag ces tau kiag ib hlis kiag xwb ces Kos kuj muaj zog, Kos kuj sawv tau los ncig qab vaj tsib taug thiab qab los noj mov plhu tshiab lawm. Ces Kos cia li zoo lawm ces yog li no ces thiaj li paub tseeb lawm hais tias yog Kos txiv tua tus Maiv Choo no ntshe ua rau nws tuag los yog tias nws raug mob es nws ntshai ntshe thiaj ua ib siab lawm, nws thiaj li tsis los ntoj los thuv Kos, Kos thiaj dim. Yog tsis muaj tus yawg laus laus quav quav yeeb no tuaj pom li no thiab yog Kos txiv tsis yog ib tug neeg tej li es tsis paub muab lub tswv yim los pab Kos mas xyov Kos puas zoo ntshe Kos twb tsis dhau li ob peb hmo ntxiv lawm. Yog li no txoj dab neeg no kuv tsuas muab tham coj los tso tseg txij no xwb, es kuv tsuas tham raws ib yam qhov kuv paub thiab kuv nkag siab, los yog hais tias ib yam tus yawm txiv Tsav Foom Li no, Tsav Foom Lauj no nws muab rau kuv tham xwb. Es txawm kuv ho tham tau zoo li cas los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es nej ho ua lub siab ntev nrog kuv mloog thiab ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube Yaj Cawm Seej channel ntawm no thiab. Kuv yuav nrhiav lub sij hawm los yog mus nrhiav tej txoj dab neeg zoo mloog los muaj tseeb tiag kom lom zem, daws tau nej txoj kev nyuaj siab coj los tham tso rau kuv tshooj YouTube ntawm no rau nej tau saib thiab tau mloog. Es kuv muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau, vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.